Een Deel vun der Stroumrechnung ass d'Netzgebühr, also dat wat ee bezuele muss, fir datt de Stroum duerch d'Leitungen an de Stecker kënnt. Vereinfacht gesot, well et bis elo just wéineg Energieproduzente gouf, ass de Stroum duerch eng ganz ganz déck Leitung an d'Land geliwwert ginn an do duerch kleng Leitunge weider bei d'Betriber an d'Haiser transportéiert ginn. Héichspannung sinn déi déck Leitungen, Mëttel an Nidderspannung, wéi den Numm et seet, déi ëmmer méi dënn. Elo ginn et vill Produzenten. Jiddweree ka Stroumproduzent sinn, zum Beispill duerch eng eege Photovoltaikanlag um Daach oder als Member vun enger Energiekooperativ, déi da bei enger grousser Anlag, enger Photovoltaikanlag bedeelegt ass oder bei enger Wandmillen. An dat bréngt mat sech, dass de Stroumreseau muss ugepasst ginn. De Réseau muss och ugepasst ginn, well et déi verschidden Energiequelle complémentaire sinn, wann net déi eng, dann déi aner. Am Clip iwwer de Stroummaart hate mir dat erkläert. Et ginn am Laf vum Dag Variatiounen am Energieverbrauch, wann een zum Beispill doheem ass oder wann een op der Aarbecht ass, an an der Energieproduktioun, vum Wieder ofhängeg. Deem Hin an Hier muss Rechnung gedroe ginn. D'Netz gëtt ganz verschidde beansprucht. Dowéinst gëtt elo och verrechent, wéi vill een d'Netz zu engem bestimmte Moment belaascht. Et gëtt also net just gekuckt, wéi vill Energie ee verbraucht, mee och wéi intensiv. A wat elo vläicht komesch kléngt a kuerzfristeg méi deier schéngt, gëtt awer am Laf vun der Zäit méi gënschteg, well mir ons Gewunnechten ëmstellen an d'Energie dann gebrauchen, verbrauchen, wann se am gënschtegsten ass. An déi gënschtegst sinn déi erneierbar Energien, dat sinn déi lokal, déi vun de kuerze Weeër an déi ouni CO2.